a phone at your back. Sit down o. Then the money. Just go find some one side stay. Na wetin? You no hear wetin I dey talk? No, na live video you dey do so. Na live, if you see wetin dey happen since morning. Calm down, jare. Yeah. He say we dey on live video. Sorry to cut you short. Continue. Na this one make God do. He say give me 400,000. Calculate how much you have spent. Make you come collect your balance. Simple. Simple. Calculate how much you have spent. What's up? I go put gel. I no dey fine, jare. I go na gel I put Your face. Yes. No. Na so na fever, so dey do me. Fever go so Face swell up, okay. Swell up. I know that I wan try relax. I wan say make I find am come dey comot. Na she dey wait. If you tell her shout give am for sleep. Na tears dey come. Na this grace o, na im matter o. Make e dey go, e say e no go go. Where she dey go? Eh? Where she dey go? Where she dey go? Yeah. Make she dey go na, she no go leave my matter. She no go leave me. I don see, Tracy, this girl, I sit down face to face like this. I say, "Madam, I no love you. I no want anything with you. Dey go." Eh? You know wetin she do? Na e take go Nigeria. The next thing wey I wan hear, e say e wan send money. E reach like 1 week o, wey dey say e wan send money. I say no, e wan send money. Please, this, please, this, he want to send the money. This, he say he wan give me. I say, I no need your money. No be your money I dey spend. I have my own money. I don't need your money. He say no, this one, this one, this one. Now he dey listen o, Tracy. Now he say I should send my account. Now I say I don't need anything to do with her money. Now I give her exchange, normal exchange people account. Now he send the money put. And as me and you dey talk so, since she sent that money, the money still dey with them o. The money dey with her mouth as me and you dey talk so. Na the simple thing that is holding her here be say, when you come, 200 cedi wey she send take give transport her girls, dey hear o, because as she don send the money so, the money don be cedis, abi? Because no be me send money, no be me dey do transaction, e no concern me. My own be say, as you send the money, I only ask say the money, how much e be for cedis? They go tell me. I say, okay, I hear. E dey with the guy hand, e no dey run. The owner never come. If you come, any money you dey spend for inside, anyhow you dey do o, I dey let you know. I say 200 cedi wey you take transport your girl come, na from the money, because na me send the momo give am. You dey hear o? Na say na from the money, the 200 cedi wey, another 200 cedi wey e say im take dey buy, go transport, dey buy food, na her money. Then the money for im accommodation, you dey hear? So that just be the few things wey I tell am say, fine, your 400,000, let's go to their shop. The money I calculated for you is 500 cedis. Let's ask them if wetin I no dey talk correct o. Let's ask them say 400,000, how much e be for cedis? They will tell you. Remove 500 cedis. The rest, let them send it to your account, to naira, or if you even want it in cedis, take it. As simple as that. Na e say no, e no dey gree. You dey hear so? No be say I no chop him money o, I no say I no see him money o. Na me use my leg come here, carry do him bag and him head. Why? I wan say as I come, she don arrange her things. I just suffer carry am go there, e balance, e go suffer collect am, then go in peace. Then I suffer collect my key from her, then she go in peace. Simple. That na wetin I dey tell am. Wey say e no go gree, e no spend any money. The money you come dey spend since na from where? You dey say make dem give you 400,000 and you dey spend money since. The money you have been spending since is from where? E fall, money dey fall from sky? Money dey fall from sky? Abeg, make she dey go. This one na winch. This na just the small matter, eh? Na you hear. Story full ground. Na just the small matter. This one, don hear, don tire. Story full ground. This one na winch. This one wey be like say my baby mama wey dey Germany o, person wey dey Germany o, no be say girl wey I dey fuck for, the person wey dey Germany ask me wetin I jama phone number dey find for this witchcraft phone. You don do wrong. My baby mama, no be say me and her marry, baby person wey dey Germany, wey you know say na she born for me. Wetin her phone number dey find for inside this winch phone? Wetin my picture dey find wey dey send give the family? Dey say the person wey dem dey talk na as me and you dey talk so, e dey sick o. Eh? See why I dey tell this girl. I don first tell am say na she get hand wey make that girl dey sick, wey dey make my baby mama dey sick. Na this winch na im go do am, because she herself, when she dey call me, the question wey dey ask me say, dem ask am say e dey follow person dey drag man. You dey hear so? Person wey dey sick, wey people dey waka for to know wetin dey do am, wetin dey cause. Na im she tell me say dem tell her say she dey follow person dey drag man. Na I say, ah, you dey follow person dey drag man, to the extent say my baby mama dey ask me say my girlfriend, wey be like say I break up with for Germany before her, you understand, wey be like say me and that one date before her, say how me and that one dey, whether e dey feel say whether na that one. I say, oh, that one long time sef, before I even comot sef, me and that one, we don turn friend. We dey gist, normal gist, how far, how far. We no dey date again, we no dey fuck again. So wetin concern that one concern you? Person wey dey Germany with you for there, wey be like say even get boyfriend, dey live im life, wetin come concern am concern? No know say the winch na im dey involved for the matter, and you will suffer. Any evil plan you have, na your head you go take carry am, you go suffer. Sit down, sit down, sit down. No, they say you no dey fine sef. So you dey calm down first, calm down. Oya, rest, rest, rest. You go solve this matter. Just relax first. That's why I dey put am for live video, make people dey see am o. Make people dey see am o. Make dem know the girl o, because the girl say it's between life and death. He say if me no marry am, say it's life and death, but na she be the death, na she go die, because I don tell am say na she go die, na she be the death, and you will suffer. You will suffer for that evil mind you have. I say till today, I still dey wonder. Some kind times I go sit down, I go still ask myself say, but on a real sense, what was this girl in plans with that phone number? Wetin, as in, you understand, some kind things wey be like say person dey do to the extreme. Wetin concern you with that girl phone number now wey you go carry am, dey put for your phone, dey put the picture for my phone? Ah! Come go buy light. I no add her for Facebook o. She no be my Facebook friend o, because I don't want her to know me on Facebook and to start tracing people that know me on Facebook. I don't want that. You know my Facebook friend. You know say this girl, e dey go search Facebook different. E dey go find me like say e dey Google me for Facebook. The winch. May e come, mo dey go, so she go and take her money. That's all I ask of her. She say she's not going. At the last, let her come and take her money and go, because people are live o. People are hearing this thing live. I'm telling you say people should share this video. People should share this video. This is very important because this girl is very crafty o. Very, very, very crafty person o. Very evil and crafty. I dey tell una. So people should know what is going on. Say, he say if he no marry, na a matter of life and death. So if I know, now if I know who he and I dey do life and death, I don already collect the key from her. I just show since sef, I no hear from you. Because me and you never talk. The things you say you want to come and collect, you haven't got chance to come. E dey come o, e dey come there since o. The things dey there o. No be all those one concern am. Na winch wey see so, winch. Na e dey see so. Wey be like say today that your witchcraft e end. Your money is intact. If say here is not where I live o, my people, here is not where I live. Here is not where I live, but I own this place. But here is not where I live. If say I don spend your money, Fear for no let me come here. Or maybe I for dey shame to go see you because I say I don spend your money, I dey fear to go show your face. Madam, your money dey. Nobody spend your money, nobody touch your money. Your money dey. Come, let's go. Where you send your money put, let's go to their office. Let them count their balance and give to you. As simple as that. Your money dey, nobody spend it. Nobody spend your money. You are just a witchcraft. And you will suffer. You will suffer for the evil mind that you have. You will suffer. You have evil mind. You will suffer. You will suffer. You talk, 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 talk on this one. You talk person and bag, I give Mercy money, make you go buy me that house. Put it. Since I put it, for you to know that I'm ready to go. One. You are ready to go where? Make dey talk na, make dey hear. But let me be hearing and reason for not going. Give me listening ear, give me listening ear. Oh yeah. One, you are the one that send the account number to me. Do you understand? Fine. According to you, you say the money dey with exchange people. Eh? Is it not the first what you do? Even I no ask you, what you do? Send them my account number. I've already sent my account number to you. Okay. Send them my account number. Let them forward it to me so that I will see the money. This thing. Say I must go with him to that exchange. This thing. I say no. I don't have any business with exchange people. I'm doing Your money is there. The money you've been spending since Uko. And The money you've been spending since Uko. I said this one is not account. They say this the account number you have access to. The money you've been spending since, that's what they're asking. Account number you have access to. I no say anything wey dey there. He say he wan comot 500 cedi. How come? He said that he give me 200 cedi, give me this one. I say, Yes. Say he wan comot am. Ah, explain am. Tracy, I no explain am for you. You no sleep with me. I explain am for you. He say I sleep with am. What me I dey owe you is 100 cedi. He say I sleep with am. This craze. And me, I go give you I sleep with you. That 100 cedi no be problem. As he say, you no hear wetin he dey talk. He say me I sleep with am, so the money. The money is in the Who sleep with you? According to him, I'm not there. Who sleep with you? The fool wey dey complain. Person wey say I no gree sleep with am, he say I sleep with am. Person he wey dey cry say he come from dem no sleep with am. Me I dey sleep with you. Na me and you dey sleep with. Na me and you dey sleep. Na me and you dey sleep. I dey sleep with you. Old woman like you now dey sleep with. No, na he say that he go minus 400. Old gagus like you. Expired fertilizer. Now I dey sleep with. You no fit. Say that my money, that 400 must be complete. Yellow fever. Must be complete. Wey e don bleach everywhere, scatter. Say me, I go follow am go exchange it. You don see where they do that now. Dey form say this thing. If I follow, you say if I follow you, No plan to go and collect your money just for them to minus. Okay, okay, see, Tracy, let's make these things easy, eh? Let's make this thing easy. Will you collect the money in cedis? I can't collect the money in Okay, good. That is one option, eh? Then second, wait, second option. Should they minus your 500 cedi and send the rest to your account? No. One or two dey. When you dey do that, you tell am first you wan minus am. Oh, abeg, help me ask am. Good. Next question. The money wey dey ask so no be borrow. He dash me o, na birthday gift o. Birthday gift. Na he give me for. He say yes o. 400,000 birthday gift. As in, you say she give you two, you give am 200. Yes. You come give am that occasion 800. Same. Yes. He use am take transport him girls. Okay. You know say na human trafficking dey do. But you wait, you tell am first you wan minus am for that money. Yes o. You tell am. Yes. Na the money he dey spend now. Okay, okay, ask am say which money come be that one? Which money you come take transport your girls? Na my money. Ask am. Is it my money? I go fit give you 200. As what? As Father Christmas, God forbid. As Father Christmas, God forbid. Hey, see this grace. I no get any problem. See the fool. You old fool. Maybe as I say, if another person You old fool. This girl refused to go. He said no. So what is holding you? I said, Oga, what is holding me is my money. Send it to me. Since it's in You old fool. It's very easy for them to transfer it to my account. It's very easy. My own now be say that money now wey dem be say dem talk about the minus and not minus now. When Which money is that one? The one that me and you agree for that one. The one you be say you say you give for your girl. The 400,000, you know say make I pay o, no be borrow. But I wan pay am because I no need am. You no know wetin. Na problem, na problem. I no need am, I no send am. I no need am, I no send am. Eh? No be problem. You see this thing wey dem do. You see this thing wey dem do. Na wetin you want and wetin you like. You tell am. From my own money. Na from my own money before. Na my money. You know, na my money she wan use. Na my, you no understand so. Na my money she wan use take dey transport her girls. No be my money na. No be her money. You no dey understand. Na my money you wan take dey transport her girls. No be her money. No be her money she suppose use. Ah ah. Eh. See o, you dey give money now, you say you no wan give me back. Then I should come and pay you money. Who come dey find trouble? No be she. Okay, now, ma just Very simple thing. Okay, fine. The money is 500 cedis. Remove it. Let's give me the balance. Let them send the balance to my account. As simple as that. Balance wetin? Okay, Wetin balance wetin? This the fuck wey fuck me come. Who fuck you? Ask am say the time wey I say, babe, give me that phone. He ask whether I go pay back. Who fuck you? I had the same thing for the 400. Now the same thing for the 400,000. You ask, you then I ask you whether you go pay back. Give me my money. Eh, It is, so that it's the same thing. You understand? So it's the same thing. So you didn't ask me to pay back, but I'm paying you back. You're asking me to pay back. So why, if I'm asking you to pay back, you don't want to pay back? You want me to pay you back, but you don't want to pay back. You don't know him. You no get single shame. But I see say you wan disgrace me. No be today. Disgrace. No be today. Where you are, agbada. No be today. Don say you don disgrace yourself. Because you know that it's true. No be true that one. You don disgrace yourself since Give her her money. Since when you started saying. You turn it upside down. Then he tell you say give her her money make she go. You turn it upside down. Give her her money make she go. You turn it upside down. You carry lie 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 knack everywhere. Make dem Since when you say it's between life and death, you must marry person husband between life and death. Now since that time, I know that you na disgrace will surely reach become your achievement, disgrace and embarrassment. But I don't know say she dey go. I say she still dey with us. Hmm? I don't know say she dey go. She dey go. I no, I say me, I no say, I say me, you know, as in, I no agree. Since yesterday. I no agree. Na me come collect the money, na I no agree. Me come collect come collect your money. Who dey go the exchange people place? If he even gree, eh? You dey hear? If she gree sef, I fit even call the guy for here right now. Ask am whatever question you want to know. Hello, that 400,000, e still dey with you? Guy will say yes. How much e be? Say I be. Remove 500 cedi, how much come remain? The guy go dey talk everything right now. As simple as that. Wetin dey pain am? Na pain am as he say. Wetin dey pain am? You wan, because of that money, you wan make sure say you scatter that man money. God forbid. You no go fit scatter that money. I no scatter your money. I no scatter your money, my dear. I no scatter your money because to start with the money you dash me, you no borrow me. I no fit dash you. Eh, but as you say, You get money pass me. Yes, but as you say I should bring it, now I say fine, no problem. I no fit dash. Thank God, thank God. That money no be money wey be like say I go come dey run, dey hide, dey do say you say I should bring 400,000, I come dey hide. I no dey hide, na me use my leg come to come give you an access for you to get your money. I wan conclude this matter fast o. Uh-huh. I want to know the matter. This is not today matter. This girl, eh? Tracy, wetin dey cause this matter? Say this girl, e dey force herself for man wey no like am, man wey no want you. You dey force yourself. You say you wan die. You say na life and death. Say he must marry me. You want to die. That's why e dey do anything by thief, be it spiritual, be it physical, be it financial, anything. I just sit down my own. You say you wan dash me 400,000. You want to make my mind sweet. You want me to be happy. You want to do this. You want to do this. Beg for days o. I dey say no. I no. You man show you. Make she herself open the chat and show you. You dey tell me say please Send the account number. I say no. He dey beg, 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 beg. Now I come say I send exchange people account number for am. He still by himself dey tell me say this is not my account number. I say I cannot send you my account number. If you cannot send this money to this account, forget it. He say okay, he go send. Now he say send give exchange people. Your money is with them. It's not with me. Eh? You say? 400,000. Because say he need man, want to marry husband by force, want to marry husband by fire by force. You shameless thing, shameless idiot. Wey disgrace, disgrace go wear you agbada. You never see anything. Disgrace go wear you agbada, better big one, better big agbada, better big one. Which one you dey push the door? Wetin concern you with the door? Asa. Eh? Whether I wan run? Run for what? Run to where? For what? You know wetin you dey find for the bag again? The bag no be your own. Anything that is not relating to you. This one, you dey drag am for nothing o. Don tell you, it does not belong to you. It does not belong. It does not belong to you. It does not belong to you. It's not yours. You see my money, Yes. My money no lost o. Which money wan lost? Which money you get? I no know wetin be this one. Which money you get? Abeg, just dey help me dey see am o. Make my money no lost o. Leave am now. Make I say na that one, I go. How you stop? No be she even get the purse. No be him, he no get anything, nothing dey buy. Apart from 400,000 wey he come take dey disturb him head. Nothing. Abeg, where my phone dey? Dem no send am. Huh? Dey here. Give me. What you don do? Nothing. Since the money dey with the exchange people, and na dem dey send money to personal account. Call dem make dem send money to my account, and you have my account number. Eh? Simple thing. Na you dey find trouble. Na you dey find trouble. If you want peace, there's peace for you. If you want anyhow trouble you want, if you want embarrassment, there is full, that one na im get full package. I have the full package for you, full package. Man no like you. I don tell you face to face say I no love. We talk about like, we talk about money. Tell them to send it to my account. You still dey force yourself. You have my account number. You feel say maybe as he send 400,000, block dey inside. You feel say as he send 400,000, with that one now, he don tie me down. God forbid. Shame on you. I know how to forge things. As you don forge, knack am everywhere. They no concern, but what I mean say, if that money enter my account. Shame on you. The second is even big. Shame on you. You wan use the bag hold me. I don release the bag to you. Na my money I want. Shame on you. Oya, call the girl. Call the exchange rate girl. Call am. When they send us, I don send the account number for am since. He dey tell am. Oh, Tracy, I say their money dey there. She say make dem send am. To my account. No, she no go make am. No, you need to do am. If they minus our money from it, eh? 300 and something. That is what, okay, but the line. That is all. That is all what we are saying. Eh? That is all what we are saying. And also the why this live video, eh? Because some people say, Ó ti ṣe, ó ti ṣe. Say why this? Okay, Madam, mo ní ó ti ṣe. Oya. Why this live video? So that people should know the person, the way they say na life and death. That is saying na life and death. If then he no marry me, is life and death. This is the useless fellow. This is the foolish, the useless fellow that is saying. Andrew, Andrew. See what he doing. Wait, wait, make I open, make I come inside. See what he's doing. See the useless fellow. Give me my money, finish. Call the guy, call the guy. I see everything dey there. Call the guy. No, call the guy. Na she no wan agree. If she agree, I fit go bring the money. People go even add am say the girl don agree say she wan go, but send her money give her. You no agree for your money wey you spend. E dey say you no dey hear wetin e dey talk. E dey say if e no receive the alert here, e no dey go. The money wey you spend, let them tell you your balance, then and send it to you. You will receive the alert. E say e no dey go. Sure. I know why I dey here, so e go dey easy for me to go out. E go dey easy for you to do what? Call them, make them send the money. We dey here together. Leave am now. You know wetin? Make dem send how much? Just keep quiet. Make dem send how much? Leave am. You know wetin dey do. She no wan go hear how much be her money. You know wetin dey do, and na person wey I know well well. She no wan go hear am. When the thing wey you do, you go as if say you don enjoy am, you go full, you go dey full im body, you go tell them make dem send the money to my account. You witch, you witch, you witch. You want to buy husband with 400,000. See face, look am, na im dey here so, na im dey here so. Use it. Im wish. You don do na, babe. See, you wan spoil the door. You want to spoil the door or what? See, they put mop for there, they put this thing. I go sand this girl better sanding. I want this matter to end in police station. So when they will hear it, they will pay my own damage. Which damage? Andrew, don't. You know say you go pay my damage. My door, leave the door. Leave the door na. Shey you dey see wetin she dey do? You go pay my damage. Wait, I wan make it dey so anything wey go touch me. Which damage? There's no damage. Nobody is paying you any damage. You fool. Na damage you dey wait for. If na damage you dey wait for, you go suffer. You go suffer. You know wetin you dey do? When you think we go dey here. You know the right thing. Her name is Ezugo. Chinonye Ezugo Patricia from Anambra State. See am, shameless idiot. This old old cargo wey say make him and him father come do blood oath. Be fool, as stupid as you are. Make you and your father come do blood oath. Make blood oath kill your head. You know wetin you dey do? When the thing you do, when you dey do. Make blood oath kill your head. You know the right thing. And blood oath go kill you. If una dey talk, dey go, you go get matter no dey finish. Wan do blood oath. This one na second woman. Make blood oath kill your head. Blood oath na im go kill you. That blood oath wey you say you wan do, na im go kill you. He say make dem do blood oath. Make him and him father. Ba. Na so your mates take dey get relationship when dem be to do blood oath. I just wan don see old reach, you wan do blood oath. No him mumu be that one. E get person wey foolish reach you. For foolishness, e get who reach you. E get who reach you. Old woman wey no dey shame, you wey don reach menopause, you no get child, you no get nothing. He say he go buy land, he go buy land, mumu, your burial site, burial site na you go buy. He say he go buy land. What? I say never do am. Leave am. Leave am. Burial site wey go buy. Leave am. Even person wey we dey go say, oh, oga, you too talk, you too talk too much. It's none of your business. Allow me to enjoy myself. Let me talk. I'm enjoying myself as I'm talking. I'm enjoying myself as I'm talking. You are just a big fool. Say, he say make him and him father do blood oath. This old old woman, this old cagoose, old cagoose, old gagoose like this. See am, the old gagoose. This thing dey even dey zoom sef. This old cargoes. Old cargoes. He say, I went to Nigeria to buy land. But your burial site wey you go buy, you fool. Have you achieved anything for your life? Have you achieved anything for your life? Na so I dey, no, I no dey see my money again. Na so we dey do am. As I know, and na so I dey do am. No, if I dey tell you, tell you, be like say na quarrel. Minus 6 cedis. If you are ready, you talk o. Me, I go today, I get chance for you. I dey tell say, this girl feel say maybe na you go come this thing. Na me go come meet you. I'm not running away from you because you are a winch. I will come and cast you out. You want to do blood oath, ekpa. You know say, you know.